Efa m Hawkins Nwosu, onye ka Akpọ, so onye army nwere Maiduguri serve as a soldier wee na-ebu enyi bushi Sierra Leone. Sierra Leone ebe nwa alụ agha a nọ for some years. Abacha sị si Liberia, Sierra Leone, ndị Naijiria ebukezi na-ere anwụ belu anyị nọchi Sierra Leone ebe ha alụ agha. So agha bido na achọnwa ewe ọgbakọ aka mmiri ama na ọgba ha ime uche enyi oge hụ m ọsụ mee receive ndị aghara achụ anụ ọchọ n'ode gbuo nna ogbe buche m ụlọ nna owere eleke onye nke mmea nọ n'ebe nwa mmegharị mee barrack ebe nwa ebileke onye mgbe onye odile nwunye ekwe ebikwo. So anọbeghị ya ka Obasanjo nọ take over Nigeria. So ọ si nọrọ mmanụ ihe aja ihara alụ agha ọnọdụ ebe ahụ n'ụwa ka change enyi ọrụ mmanụ anyị sọ nọdụ ebe ahụ ndị onye lụọ azụ ndị ojije mezi ya ka ọ nọ change enyi oge change ọ nọ sị n'ọchọ ya ka emere ama nọ sị n'ọchọ n'uso hem Nigeria ọ damara ebe nga abịa nsa n'iso nsi Nigeria sọ mere nsọ ka ọ na-emere nsọ n'onwe m ka agwa n'ọkụ sọ mbịa Nigeria aka m nọsọ oke nna ojere akwụ n'ụgwọ kọsị asị ka abai plane njere akwụ n'ụgwọ ọnọbịa chee m Nigeria oge eji bịa nnọọ ọnwa ọnọcha mme barrack Maiduguri. So mme barrack emegharị o anọbi mme barrack o ọnọsị mmiri ọchọ na nne ụmụnne m meweshi village enyi aka nnọ de pass nnọ na we pass nnọ bịa nnọ wee agbọ elu m agbọ nnọsa na nwa nne m yala nne m nọkọrọ bi mekwo. So anọgụ m ebe ni cause asị onye army asị maka na ọdị azụmeji ọrụ nnọ bi ha wee nnọ ke azụsi barrack nnọzi leke one month abịazi ndị elekwugharị ọ ga ndị bịazi so emere ọgbanwa mgbatọ ojinio ahụzi n'ụwa nọọsụ ebozi eke imezi so emere amarụ o ụlọ kasị ere nne m nwesa m problem nọọsụ ya nnọkwọ nnọọ jisuru nnọọsụ oke ọhụrụ ngwara jere delelele me barrack Lagos elu mebi nwanne ọjụ ma ndị army ndị mere gbaje Sierra Leone so na ahụ n'ụwa akwụkwọ n'ụwa mejele refugee camp ebe ebutọ ndị Sierra Leone nnọọ jemezi Ijebode elu mebi nwa ahụma oge gị hụ ọnụ ka ejebe na-eme si mere nne m si na alụkọ ya na ya Sierra Leone dịka o ji Naijiria nọọsụ oke ibe wọn la mere abele nke nọọsụ wee eze agbọ ya nọ n'ọdị ọnọdụ kwuo amakọ n'ihe nwa dịzikwa obi ole hụ na ala masị m sizi Maiduguri ọnọzikwa latụkwa nwata ma latụzikwa ọnọ chizi ọnọ pụzi so ga gị libe akpọzikwa ya ga phone eke pụọ ma nwere nwa ahụ wee nọchi ihe abịa oji ma junior brother bịara ekuru m elekwa ihe emeni nọọsụ oke ngwa bịara elelezili ihe emeni ngwa agbaje ụzọ agbajụ ahụ every time chukwu emekasị eke ma nwụtụ ụzọ nwa dị moto n'onwe accident because of oku junior ahụzịrị nwa m ahụzịrị m ya nwa nna ọbịa gboo eru m agboo so many amarazikwa n'ụwa mere amara ebe ochie o and already aji ya were mmadụ ebe omere tere asị ba bet hụ na ke ka like o mmiri ama ya ahụ mụrụ m junior nọọsụ oke ọ na-akpọ m afọ si mere ọbịa chọrọ ọbịa amarakwa ebe nri mmere ọkwado mele o mee bịakwa mere abịara m nọọ ka achọkwa ụzọ bịa ahụ. So ma dị surprise ka ọ kpọzi ya sị ya gwa mmene ọkwado mele o n'ọrụkwa mee camp echekwa moto oke gị bịa. Nọọsụ oke mere ma elegu ma hụ te mụrụ nwa m guzo ahụzịrị ma ana nwata nwa ya sọrọ m ụlọ ele nne nwe. Nọọsụ oke ya bịa ọ gwara lepụ mmanụ nwata ahụ anya ya ka ọ na-ọbịa ọbịa mee ya nọkwa ọnọdụ anyị nọkwa bime asị okenye lokpoho chukwu emezikwa na ọbụjikwa efọ ọmụzọ nọ mụ Jerry. Onye ka obi mee ọnụ ọbụla sị mee n'ọchọ n'olu eme ihe n'ọsọ akịkere eme sị n'ọchọ n'oshi ihe ori n'ori akọrọ shi ihe ori oshigo ihe ori dị egwu baro nna ejọsọ mebe na-atụsọ m ụlọ were egwu ihe ori ọlụ azụkọ. Nwata nwa akpọ junior ya rekwa elepụkwa anya nwata nwa ahụ ahịa nne olu ya mụọ ma na-ele ya mụọ so ọ bụ hụ mmiri ama nọ bịa ọ nọ ji ihe ka bịa si na ọ bịara ahụ nwa na nwa rada oge bịa ma tesara abaghale o pepụ na ọrịa mere edeke ehike ọrịa fili nwa mee hapụ ya ka nna hapụ ama na o ji nwata na plan kogi si bịa ọnọbụ hụ ihe ka 1 month zi mee ya jesi ala enyi alụghazi hụ nnọsị na agba generator mee ile ọzọ ebe na agba generator ọfụma pụazi ahụsị mmiri amala junior nnọjuma ajia nọsa nne Jerry nọsa where junior ọsọ you no know be like say mama carry am go outside o chọọ ime compound le ahụ na chashi ebe ogbe lewerecha ahụ na nọsọ ka eke memezi nwa ejemesikom Lagos kọsụ asonye amị wa na mere moto ama esiko ejemesikom Lagos achọ ihe mme ahụ sịkọ nwa achọ mme ndụ agwa ahụ eme nnọgwa elu ha nọsụ nri ọma chukwu nnọbịakwa taa n'ugbo echa ha eri nwa na ahụ mma eke nọgharị onye ule onye mara ebe na ọhụ a wee ji ihe ahụ n'obi kem because junior nri wa mari ahụ ama asakarị ihe ori ma asaka arahụ ụra emuchi ma ara meriri ruru nọọsụ oke nnụlụ akwụ nwa nri nrụzebe na ọbezi hụ aji ya eburuzi afọ ime ọmụzi hụ akpọzi jesi ọgụ ji mụ jesi nwa ebe ọ nọ mụ hụ akpọ Jeff mụ hụ akpọ Jeff nwata nwe ihe mere ọnọbeghị emu akụma nwata eme ebuje m ebe ihe ebe olecha emeka agụ ọnọbeghị nwa nwata ahụhụ nwata na ahụhụ. Nọọsụ na, "Ah, Daddy, why this boy? Wetin happen na?" Nọọsụ, "I don't know, maybe na stress." Na nnukwu gba nkịtị achọ ime meje ihe bukwa ihe oriri kwadoro ejekwa achọkwa ya ejekwa achọ ejikwa achọ ihe keri anọbezi hụ ahụ ji le hụ ahụ aṅụhụ oburuzikwa efọ ọ na ọmụ hụ akpọsikwa jesi so hụ akpọ jesi akụ pasọ nweka ewerekwa ebikwọ emekwọ amazi nwa ihe bịara ekwuzi ya nwazi ụmụtụkwa orizikwa ụmụ m abụọ junior ejerile jesi ọ na oburuzikwa epụ eri nwata na ahụkwa n'uwe achọgwala nwe ebelecha amụ ahụ n'uwe so ya gara arịọ onye ule onye ahụ n'uwe wee mụ mikem arịọ this video onye ahụ n'uwe ya ewe ya ewe mụ mikem wee ji n'ewe kpụ m n'ụzọ hụ ụmụ m cause hụ nri na ma arahụ ụra anachọ nne nwụhụ ahụ na ụmụ m ebe m ghara ndụ n'ụzọ chọm because onye mụ ike ahụ n'uwe nwekọ ọrịkwọ Nigeria achịkwa n'uwe nnekọ nnewe ka owere cha nra chọrọ hụ we because like wele enwere oge njisi n'elu mbele ka lowe but mụ amara ihe bụ obi amara enwe ihe were nne m dekwu ele nne m ka lowe mere alowe ya ka narị onye ole enwere ya connection ịhụ n'uwe wee try n'uwe locate m ebe ọ apụ ya ka nrị kọwa agba ebe n'elu ụwa ebe nri ebe ole erele wee were hụ m agba ebe ya ka narị. Agbọ wanye ole ka ndị hụnụwe ebe ole rele, ka ọ rere Naijiria, ka ọ rere obodo ebo ebumana video na-arele ahụla ọrụ ahụla bụ na video m na-emeka n'ụzọ lụọ ha ebe ole rele ne otele nchọma wee na sị maka na ndị nwere mefili ahụ ahụ m so na gị ebuche ihe na video na ka ndị hụ na n'ụzọ lụọ ha ka ọ ndị junior nke ọrụ ebe were jee school yele jee university were jee agbọ model. So oge ahụ junior gere jee school ruole about 9 years, Jerry ruole about 7 years. So Jesse karịrị ka 4 years because wọn ọhụrụ ya kọrọ pe ka oge ahụ. So ya njiri arịọ Chukwu kọsị nwa ya lọ ahụ mma nwekọrị ndị esi mere nwa ekpere ọhụrụ ka ọ ndị obodo ego, ka ọ ndị Naijiria wee use this opportunity yiri mmeka n'ụzọ ọrụ ha bọọlụ ya gịrị emume ha ebiche video, ebiche na video ka na ole ọhụrụ na n'ụzọ bọọlụ erele ka ọ ndị obodo ego, ka ọ ndị Naijiria n'ụzọ ga-achọ nkwụsị amara na edekema asa ka ahụ ya jiri arịọkwa Chukwu na bọọlụ erele n'ụzọ achọkwa ihe ya jiri arịọ n'ole na ọhụrụ ebe ọ na ọhụrụ n'ụzọ si wee tinye azụ yere ahụ na di nke junior nke ọrụ ebe na omekere ama nwanne na mebigo higbo nwa na mebigo nwere nwa ha set nwe welicha so that onye ọhụrụ nwere the opportunity inwe the right, inwe the power ya yi mmeka n'ụzọ junior ụzọ educate m agbọ ebe nke nrịpọ ebe na-akparị akpa ka ya akpọ nrịpọ ya wee dodo ya ndị na-ebuchi ya n'ime video dị n'ụzọ ga-achọ.